Net ta ave ho. Ha thengpi arong do-an chingkidam la. Ba net ta kadikdar phone en ke-an ta. Net ta ave. Phone call nanglang bo, neng pen ne ita nangthek longlok te, dam longlok po. Hello, choi lo phone nang receive sere ke ho. Poisa do te nangpitha. Poisa avedetlo non dam te ho. Choi hai choroi puta. Chulai dai puta poisa avedetlo. Do pute 3000 mangsen lo. Hem idudun ta siksak pik anti. Ne ik ne neng atum ta, ne ik ne neng atum longle chohai ta, nangpi thekthe te halatum ta poisa ave. Lasi do pute nangsen lo. Choklo bonte, mo ne ik ne neng atum ta nangthek longlok pulote, aning thiak po. Nangsen ni pute nangsen non, ne ta hem kam do-o kedam po pulo ho. Choklo den te. Laso Rising nang nat tong dam dam ne ba, hem akam an ake ong si krupa kong ita do. Nat nat tong si tare kang bore re ne anak kang ke-ong ta lahai akam phan matha thek pin kecho si thek chot. Nat tong kang bore re ne kedam la-an kedam ong chot, hem akam me do an ta matha thek pin. La ili kopisi kecho ma an ke nangchodun longlap nai. La hem vang tha, hem vang lote chithur sobi ke ne. La ik ta kai ta pupilo, kali anak kedam, anak kedam la hem dode, rit dode ta kedam, a ik ta pu ta pu vang me der pasi hana ta kedam la ta kedam. Ni nangtum pe pot pu matha kok lo. A ik ta pe chidun ong chot lapu lo, pu pe de lapusi dam re re lo. Sina na si dam dam lo. Hem dode, rit dode lahai kam an ke-ong. Na lasen an kedam re re ra. Hem an akam me-ong pichot lo. Nang hem kam do ajak do pu nang nang ne matha the bang hem dam re re re. Khali la phone kachingki. Kopisi ansen nang phone chingki nangpo. La nang ik nangpu pedetlo, la ne nangpu chot chot lapusi nang nang phere re detlo bo. Nang sap sap ine ke nang chithur re. Ba neng la-an nangne lo, nangklem un bomlo ne ta, an kejoi le na chodun ra kali lo. Nang thak phan ta pusong na thak hai ne. La kedam apun chipun pe. La hem akam ke-ong la. Ne keklem nai akam kali lo, nangtum keklem nai akam lo, korjang keklem nai akam lo. Kopu tong na thakdun hai la ne, phone chingki dam kali pu. Phone na chingki ke, bang hem damde pute lahai akam keklem et nangpo ke jo. Phone ne chingki dam kali neng, ne jirpi alongsi kedam. Iphoi phone chingki pura chingki verve. Kalang lo. Lai batai si hini kasu phule nangthidun rok rok. Hikum nangkok rok rok hiklem pik lo. Non nangtum pinan dode ko lang chotoi de de. Ma phasi ne chotoi la. Mo nangtum pinan do ete. Ne ta ko-ansi klempo. Non nangtum do nangchotoi, non nangpo neng somar do do ta pa kejoi pu lapu nangchotoi longle pin. Khali kedam, khali kedam. Hem akam klemle pin ne. Ne nangdodun de si kemelo. Ba neng arnisi vet ba hem idam anta la-an nangning chepathi lo he. Arnisi vet ni ni vet akam kali. Hem akam klemkle de bo. Kedam loklok le. Masi nangpupe bang dopo. Ba oi nai kejui dam an le lo bo non ke. Lahenlo te oi. Jui dam ri non ke nengtum se hem phu lo oi. Non itum pinan dode ako cholo oi, nengtum nai toi akam an tai te keklem pi kang nai pidun nangpo itum ke. Nahok le le ako ke. Lahenlo nang na dam thap ra ri. Non mat pe ri chesele dam ra, la hem akam nangklem oi dei. La aja la hem along chesele dam ta England sop sop ila. La luchi charte sop sop ila. Korjang le do ta don na. Korjang ta bidet me mu, ne somar ta do ta don na. Ne men ne ba, ne somar ta pin na pin so si chiri bo. Ne somar le do ta do na. Hola na kanang le pasi muret ke. Ne osomar do ta do na, hem akam ta klemkle, an akam ke-ong ta, pasi mulo ne kilo ne ta. Ba, la-an vet, arnisi vet alom se vet kedam la-an nangne bo nang ta. Nang klemdun bomlo. La sap u arkok parek parok anta la-an kepasi mu. La-an nangnelo nang lang pisilet re nangnelo nang ta. Abe chidun sap tha. Nangjirpilo ma abe la chidun are na mo chitheklongpo. La hem akam klemkle, lalo sini sini kedam. La tip batai si ba kam klem theklongpo si nang ke. Kaita kam klem loklok lo si nang mathalo keduk ke ne. Matha pame pame le nang lam ning tu nangjirpi abe chidun re ri. Abe dun buke puji nang ta nang mek hini theklonglo bo. Keklem ke. Kopisi la klem pasi ji, mu re batai na. Si hini keklem cho keklem olo, la-an pen keklem keklem olo he. La-an so se keklem nai he. Pinan do de ako le chotoi un-e te. O Ronghem tong hor do ma ho? Mo hem arleng pulo ho, do-ikji. Kepon-ikdetji ma, dak tong kejun-ikji ma ho. Dak he jun kang-ikdetpo ho. Cheteng si vaji, neli ke. Ai ngoi, dak le jun-ikji put. Sam lo ko. Tu nanti pute van-ik serak rak no. Ba nangli ta tong-ikpik he ho. Ba nangli ta tong-ikpik bo ho. Van-ikpo mati. Ta tong-ik ren ma neli ta neli kam do-ik-o le ho. Ho. Do-ikdet no. Manu lo maha chivit thang lo chivit mo ve lang en ta mo ve. Te lang le poisa chu ha te lo doi mini la lo. O nangphan si mo pen nang chonghong deng lo te nike. Oh. Kula poisa do te pitha ho. Ne mahang chivit vok ta mo ve te lo ju man hang-ik sang. Non mage poisa avelang deta. Mo alom so pen, bute do ta haiji. Nasi dam o te mo pen. Neng lang ta chipat lang ra na. Kam klemkle than ta, dam are re than. Tu dam nang nasi dam o te. Neng lang ta tang chipat lang ra na. Nangthan nangji pulote. Ineng than than ri o nangthan pon ta, pon ta. Pilo ma on than o, than thelu. Nangti pulong poisa chuhang dam ti o. On, than. 3000 ta ho, kehang ke 3000 lo. Ta ko-an to nangpiji ne. Na poisa van te pinai ai nephan ta. Nangpipo to, ta nangthan detji bo. Than thelu te ma ta. Than thelu pute nangpipo. Than hai helo poisa le pite nike, pite nike. Chok than the pute nangpipo. Pinai en ta nike, mahang chive pachinam dam ni. Nangpipo ti oi. Ma? Pilo ne? Konat lo kedam ke? Ne na ho damde ne. Mo nasi dam-i pha nangtum. Mo nangtum chingki-o he. Na ho damde ne nike. Te long poisa chuhang. Ante mo nangtum chingki-o ke kopipi alam? Ha chingki neng ne la, mahang chivit mo ve te poisa nangpithap si chuhang chingki. Kali nangtum akaprek chingki do mati. Nane poisa kehang-i pu. Komat pinso lo. Kedam. Ne poisa chuhang, ne te long, mahang chivit mo ve ong, te poisa nangpithap pusi ne chuhang ne. Pedam nangtum poisa kehang 3000, nangpathaipo pusi kipu pu. Ne som nang arju dolong, lap lo, anta nangtum nangthan hai he. Chingki ke, damde pu, nangtum non ta kedam-i, lok chon chot chalo, nangtum mek serek tek, tak la pinan doji, lok. Nangtum an pinan do kangtung do sererang o, dam sererang o, dak laso hem pen. Pinan kedoji aphan kalilang mati ne, pinan kedoji apor kalilang ne, tunge. Pinan do apor kalilang, pinan cheta kehai pen ti. So, ha, laso ke, kape ne khana, kape bo. Mas ne na? Johan lo na, mada. Kopi ko na nang peta pen nephan nangpachobe kedamde pute. Pusi nangtum kedamde, hapu poisa hangde aja je pu kaningje dak hai nangtum. Kanreng dak hai. Ha, kam nangchoton lo yuli hapi nangkedoji apak an akam ke-ong lahai non klem tha, klem do tha nangtum ta. Kam ta nangklemdun tha. Pinan nangdolong ting e bo. Kechingki damde tho, nangpachobe, arjudun longle pin chinidunde pin. Asonsi nangpinchongde ne, sop nangchinidun e, nangpu pejong. Kechingki damdetlo ne, seta non ma doji, pule kechingki kali. Kalang lo, non kechingki nangdode lang pu. Kedo ke netum hage ne ke pinan kedolo ne, ne ke pinan dolo ik pu ke nangtum ningje lang tema. Kuputong ningje hailo ne. La hem akam chibikok chibikok phun kechingki dam loklok bo pupe. Pusi ne, non nai pinan do de ne, kaningje dak hai. Nang pachobei re nang ne mati, kopisi la nang pachobei nangpo nephan. Arnisi pen la, chingki damde pu, chingki damde pu nang pachobei re nangne lo mati. Kechingki dam nangne, chingki dam tang, chingki damlo pu nangthan lo mati. Kopisi pasi mutu lile nang ke. Nang pachobei alam si ne nang kangche. Kipu. Risomar chingki dam poisa la an nang pitha pu ne arjudun longlo ta nephan nang pachobei ne chingki damde pu the mati. Ko kasinan la, konat si kechingki dam ma, konat si khun akuri ma. Nephan nangthan le. Kechok kechok si detlo ik ne, chingki ke chingki detlo. Nangning along tam ko ho ya de na. Dam ta dampik po, chingki dampik po, arjupo. Chingki damde ne ke, puji, alam ingtang ri. Kedo ye pu nang de do therang lo. Ya kebong khai nang de ho, apura pa alam ke ho. Nang na namek hini theklong ma theklongle ma. Theklong lo si kipulo. Ako theklong lo ta si krongkre bonte. Komat hem apung tho la. Nangthan lo. Apinso ke lapu jo, pine Tokbi rong ta. Tungdi ye da tungdi ba kano. Kebong khai nang lo pura pa alam ke. Arju lote ingtang ur an mati, lasi ne ke pupu chot bo. Koson ne ke pupe ke. Bang. Ha rong berong thak tibok tara nang adu dem prong, adu dem prong nang lema. Ne somar ha ne pupe te ma hasi pula mati, ma hasi pare la mati. Nang ka be ke chidun nang palo bo. Bang hini ta nang rang supri nangtum. Nephan nang the ye ran na se be, ne ke chok chethan na be, ne nang jirpi ma hasi pare. Mo hingno dang ma pusi. Mesen nangji pusi. Oh, mesen. Da, da, mana, da, mana. Non ne pare un dete, masi pare lang ili. Nang pen ne le pare dete, masi pare lang, masi than bang dolang. Ini ne lo he bete ke tung lo ba pare. Hoi la ne la pula pa alam ke. Ha pa doji pa do nang pa doji pa do nang. Nang da hai mana tamo. Ma phung kloi ho le nang ta nang mek dai ho. Labang alam ang nang jirpi abe chidun ra. Sala. Dak kedodun ta kesung, nelengpi atum le nangkelangselet. Nelengpi mar le nangkelangselet, dak le kedodun ta. Nasi ne dodun nang ma. Nening oi-ong ne ke pirthe do ta le avelo. Pida phone chingkidam, pot lok lok chingkidamde ason asonte. Non pen pare lason chomathathelo. Nelengpi hai jai pu ke chinilo neta. Pili le oi nang ke. Nangthan tha o. Dipon mate oi, than tha oi te. Pida pen phone chingkidam pot lok lo oi. Nang la chingkidamde te nangji apot lo le. Ineng, ineng le nai toi akam an ke tumi klemdun nangpu mati oi te. Nang methang lo oi lake chingkidam seta nang apor mesen kam klem tekang et ahut asonsi dam nangji mati oi. Itum ke non ke ineng pen i-ik an le lo oi, ineng pen i-ik alam arjuje te ma alam si arjulang ma oi te itum ke. Choklo oi, non ne, non pen anpar ne chingkidamdelo phone pu pu thu ke. Nanglo non pen ke itum ta kachere si ke nangpo. Ineng atum alam, i-ik atum alam ta arju nangpo non pen ke. Lasi nang ta matha pame kanot de. Ne hapu an damlang oi. Chahai lo ne, te chiru re. Hai Rama, hapa chiru bom ma, hapa chinghoi bom ma. Nang pine pina pu ma pilo ne. Hang ta pupelo, arnisi phone chingkidam alam charju chek chek, chupu chek chek apotlo. Hang ta avelo, kachiruji si kachirulo. Ai te ta le ne. Ma phone chingkidam are re le. Ahok pen la nangchethan the le titi mati, lam sam pen la arju ta nangchethan the. Anke ingchek che pu ta un-e, ningje je pu ta un-e, ningje nangkok titi lo ne ta. Do ke do tho neng ne arju pakalo pedam ne. Nasi dam mate pu arjulo, nangte pu an chingkidam si nangthan, poisa ta kehang tang. Risomar la chingkiji, ajat la chingki sitame nephan chethan nai mati, ako ne kar nang arju sita nangtum nangchethan dak dak nai mati, nang nangchethan the arjupo chingki ke pupo. Nang lason pute pu arjudun longdet alam le arju sita. Hanghe neke poisa ta pu. Hala ta lahai nangkethak apotsi ne kangcheklo. Nang sitame nangchethan pame pame nai, nangning dok pinso le do sitame. Neke laphan nening dok neng pusita nangchethan dak dak nai. Ladak ke nephan, netum aphan nang-ik aphan le chethan nangji ta nephan nangchethan nangpo lapu damji lason bam mene. Pu nangthan tekang nangpo nangtum ke. Non ne kor rupung samri jang yo he nanghang to nangtum nangthak thedet titi mati o. Acha ta. Hem akam le do ta hem akam ta nangklemlo nangpo, cheraplo nangpo, non ne ili si. Ke bor-i nangji ajat angse ili si klem nangji. Hala neng akleng ta son thakthak, nang ta son thak, nangtum banghini. Ahoklo neng, nang nai than na pare ta, kehingno kali do keme si nai thanlo. Si netum ta un-an pen ke nangcherapdunpo lapen te anta un-an pen ke thanponpo. Oh, ne ahok alam si nangthanlo, nangtum aphan kehingno, nangphengno dagi pule ne nangthan kalilo mesen te, mo nangtum ta hadak pinam do thekser pulote mo nang hadak nangtum ta keklem nai, dak hem keklem akam si klem dam nangpo hadak ta klem am thekthedetji pusi nangthan nangparelo, non pen netum nangparere te. Masi nangpare abang dolang mati nangtum aphan ta. Kalang lo ne.